kui mu vanaema oli veel väike tüdruk, hiilis ta sauna, et vaadata, mida nad surnud seal teevad. Tõgi sauna ukse lahti ja mis ta nägi? Inimkõrgused kanad pihtas. Mis sa tahad? Kratile hinge osta. Vaata, Luise. Ma tõin sulle külakosti. Miks see niimoodi haiseb? See on sitt. Kristuse ihu ja veri. Iga ühel peab midagi olema või veel parem. Keegi. Mul on keegi. Võid. Ma tahan olla tema naine. Sa tead väga hästi, mis ma siia tulin. Ma ei tulnud siia perset soojendama. Ma tulin Liinale kossi. Mine minema. Ega sa endi käest ei pääse. Mina olen isa ja otsustan. Issand Jeesus Kristus Jumala poiss. Ei tähe!